Muzurabona ingaruka byo rero mu minsi iri imbere, kuko Ah, Chéri, chéri. Ya, oh. None yanje. No gusera n'umwete. None wewe wasaze ca bimeze gute ko nguma numva umenga uri kurivugana? Bahe, umva ndakubwire bahe. Nukuri uno munsi jesi ndagusiga. Niwe watumye Alivera wanje abura. Bahe, nukuri wese ndagusiga. Ahubwo rero, je ngomba ndakubwire, ngomba ndagufate, ndagutware bagusengere. Basi uratumutsa wewe. Nicyo gituma nari naje kukurinda, nza mu ba mbere. Kandi wose ufise amanyama. Apana kuntwara nk'ikoropesho c'iwawe. Jojo. Mbwira mwako muvugana nande? Ndiko ndavugana na Minani. Reka ndakureke basi wowe ndiko Uko ndavugana. bigira umunyabwenge, reka ndakuzanira amayinite yawe turabisubiramo. Reka ndagatuye. Uturagaturi guhenye. Uragaturika nyoko. Imbwa, sohoka mvira mu rugo. Imbwa uraho. Kwanza ni imikoshe guzana sindakira neza. Uzani bayo. Inkende wangu. Ibiki. Jenigi. Ziba. We. Uri gihere ungira iki? Ungira iki? Ungira iki? Umena. Kandi wewe. Umena jewe. Wowe wenda wawe yakire. Hola hola, ni bahebi yake hiya muraho tebwe nisa turashima. Hama nimba ukunda iyi reresi nukuri turagusavye ugire subscribe, nimba utagira subscribe, nimba nawe wamaze kugira subscribe, nukuri turagusavye yuko wodufasha ugapartaja kugira turabe ko ku munsi umwe twokwiza 5000 vy'ama viewers. Nukuri dufashe rero kuri iyi link yacu uyishire kuri stati yawe ya WhatsApp canke ku Facebook, muzaba mugize neza. Halo, tubandanye n'igikorwa.